Se sto male ti prego, ho un forte mal di testa, mi scoppia la mente. Come fai tu con me quando ho voglia di amarti e non mi dai mai retta mentre muore per te. Lei non mi volta le spalle nel letto, non dice mai ti prego non rompere adesso. Come mi dici tu e poi da dormo sicuro, che io ti voglio bene e me te posso tradire. Mi son fatto l'amante, una bionda attraente, per me non c'è più niente. Lei mi vuole ogni istante, una donna bollente, è la mia dolce amante. Ma non è solo sesso, l'amore con lei, sentimenti profondi ci legano, sai. Mi dispiace per te, ma è finita tra noi, e sei stata tu a volere così. Oh, ma che hai fatto? Hai fatto sempre le cose sbagliate. Facessi mai una cosa che mi fa piacere, e io con mano scemo ti ho sempre voluta, con la speranza che saresti un po' cambiata. Adesso basta, sta storia è fornuta, ormai mi sono stancato di lasciare stasera. Ti ho dato troppo tempo per farti capire che io malgrado tutto tu volevi con me. Mi son fatto l'amante, una bionda attraente, per me non c'è più niente. Lei mi vuole ogni istante, una donna bollente, è la mia dolce amante. Ma non è solo sesso, l'amore con lei, sentimenti profondi ci legano, sai. Mi dispiace per te, ma è finita tra noi, e sei stata tu a volere così. Mi son fatto l'amante, una bionda attraente, per me non c'è più niente. Lei mi vuole ogni istante, una donna bollente, è la mia dolce amante. Oh, ma che hai fatto? Hai fatto sempre le cose sbagliate. Facessi mai una cosa che mi fa piacere, e io con mano scemo ti ho sempre voluta, con la speranza che saresti un po' cambiata. Adesso basta, sta storia è fornuta, ormai mi sono stancato di lasciare stasera. Ed eccoci qua, buonasera. Buonasera. Buonasera a tutti da casa, un applauso Applausi, alla applausi. regia. Il primo applauso va alla regia, a tutti voi qua presenti, a voi, a Checco Canfari, a Chiara, a A te, Atanasio. sì. Un applauso a Peppo Porto, va. Se ci vuole, ci vuole, se non ci vuole, ci vuole. Applausi, applausi. Io voglio un altro applauso forte, voglio fare ai miei sponsor, coloro che comunque mi danno una mano perché credono in Peppe Porto, e Peppe Porto sta qua per soddisfare giustamente il loro il lavoro, il loro dovuto, giustamente, perché loro pubblicizzando con me noi cerchiamo in più anche sui nostri profili Facebook, sui social, di dargli una mano perché meritano. Ok, allora un altro saluto voglio fare a Ciro, prima di Napoli. Mi associo. Dico bene, no? No. Napoli prima e dopo. Napoli, Napoli prima e dopo. Napoli prima e dopo, Ciro. Un bacio Ogni forte. tanto devo cambiare? Non ci va il microfono alla nostra artista Chiara. Mi voleva aiutare, purtroppo mi ha Ma fa che chiamato sta in capo. sudando. Ha detto, Peppe, non si sente il microfono. Metti un po', vedi un po', vedi un po'. Vabbè, comunque io vado avanti per il momento. Voglio fare due salutini così, frenda Magnano, dice a Napoli. In primis lo voglio fare alla DG. Ce lo leggi tu un attimo questo, poi dopo voglio farti i saluti pure. DG Gioielli di via Giuseppe di Vittoria Funziona, a Qualiano. Domani alle ore 15 siamo da te con l'impianto e ci sarà anche la ragazza immagine. In più ti faccio un regalo mio, ti farò venire anche a Chiara Attanasio, va bene? Con il suo segretario domani alle 3 siamo a Qualiano, giusto Ciro? Ecco qua, mi è dato anche l'ok. Eccolo qua, il nostro Massimo da Catania già ci ha messaggiato. Ma dopo leggerò i WhatsApp. Io un altro saluto voglio fare a Enzo, all'atelier del prossima apertura qua a Qualiano, via Campana, e alla signora Antonella D'Aurea. Un forte applauso a questa atelier che Applauso. Prossimamente spero che faremo una grande inaugurazione con artisti che purtroppo noi dobbiamo dare sempre di più ai nostri sponsor e quindi anche Enzo è d'accordo di fare qualcosa di bello per questa nuova apertura che si trova qua, proprio qua fuori, via Campana. Un saluto alla signora Antonella e grazie di aver partecipato in questa trasmissione, va bene? Allora, vi presento, come già conoscete, Buonasera. Io ti voglio fare i complimenti per il video, Grazie, grazie, che grazie. anche io ho collaborato I dietro le complimenti, esatto. quinte. Un saluto va a Enzo De Viti, il regista. Enzo, alla E mia questo produzione. brano alla tua produzione, se ci bacio ricordi, forte, ci forte. stava arrivando a Sabino e a Giuliano. Giuliano. Un altro saluto voglio fare a Peppe Maissa Sarò, che Mi fa associo. Giuliano Music di Giuliano, che la dirigo io, va bene? Un saluto va alla famiglia di Chiara, che sta qua, giusto? Lo zio e anche alla moglie di Ciro. Di Ciro. Un forte applauso. E anche a tuo fratello, alle tue amiche, tutte le sorprese. Va bene. Lei è Chiara, che adesso... Ciao. Vuoi salutare i due sponsor? Allora, sì, ma Peppe, non mi va il microfono, non lo so. Non ti va, te lo do io, Basso, dai. è basso. Sì, Ma io non lo ecco qua, sento. ci sta. Allora, comunque saluto i miei sponsor, Pescheria da Pasquale a Portici San Sebastiano e TC Outlet a Volla. Io un altro saluto lo voglio fare All'agenzia. all'altro artista, lo vogliamo salutare, Ah, ragazzi, ok, lo volete sì. salutare? Sì. Lui non è presente Marco perché lui Paolino, sta sì. fuori, però io penso che venerdì sta con noi. Quindi come si chiama? Marco Paolino. Lo salutiamo? Un applauso Facciamo forte a un applauso Marco Paolino. vai. Ci ha abbandonato Marco Paolino. Dopo di lei, per la regia, dopo di lei, per la regia, per la regia, dopo di lei passiamo il primo video di Marco, va bene? Che a lui già abbiamo passato il video all'inizio. Va bene. Chiaro che ci presenti? Ma sì tu, il Una mio volta. inedito. Lo sai che sono Peppe Porto. Sì, Ma sempre tu stai, tu. ma di tu, ma di tu, ma di tu. Lo so, io sono Peppe Porto. Chi E è? voglio salutare l'autore Enzo Caradonna e l'arrangiatore Un altro Alessandro saluto che Sgambati. stiamo mancando a tuo padre. Vogliamo Sì, a salutare babbo, Paoletto? Vogliamo Bacio fare un saluto a forte. papà? E guarda là, mo da me. Un saluto a mio padre. Ah, un saluto a Paolo, vai. Dopo, Massimo, dopo ti faccio i saluti, scrivi e io ti faccio tutte le dediche tue, va bene? Da Catania, Massimo, prossimamente andiamo a Catania, ragazzi, ok? Ok, vai. Vai. Sì, io sono sempre Peppe Porto, vai. È solo colpa tua se è già venuto con te. Parlammene se vuoi, non cambia niente per me. Io me ne vado, ho già deciso. Un battito di cuore, un tuo respiro per me, per spartire il momento più importante con te. Volevo stare insieme a te, ma sei tu che non ne hai mai capito che volevo di più. Nu brivido e paura, un'emozione, tu non mi sentiva rinda e non capivo perché stivo con me, con me. Ma sei tu che non mi era niente e combattevo perché a te volevo solo amore e niente più. Si mi guardava attorno non trovavo più a te. Si ti cercava parole diverse tra mille carezze, io senza certezze facevo amore a volte di notte, sentivo più forte la voglia d'avere, ma tu non l'hai saputo mai. Un battito di cuore, un tuo respiro per me, per spartire il momento più importante con te. Volevo stare insieme a te, ma sei tu Nun hai mai capito che volevo di più. Nu brivido 'e paura, un'emozione. Tu nun mi sentivi rinda e non capivo perché. Stivo con me, ma sei tu che non mi hai dato niente e combattevo perché a te volevo solo amore e niente più. Se mi guardavo attorno non trovavo più a te. Se ti cercavo parole diverse tra mille carezze, io senza certezze facevo amore a volte di notte, sentivo più forte la voglia d'avere, ma tu non l'hai saputo mai. Ma tu non l'hai saputo mai. Ma tu non l'hai saputo mai. L'ultimo bicchiere di rosato, forse che se l'ultima nottata, che più tardi a casa già tornata. È venuto tempo e fa stronzata, ogni sabato per in discoteca, la rimane stessa dorme insieme a me. Tu da rimane spartoliette con amore che ti regala tuo cuore per vivere con te e ti sento un re. Vieni insieme a me sotto il balcone, insieme ai fiori ci portammo pure una bella canzone, insieme a te voglio cantare, perché tu sei un compagno mio vero, però cominci tu, già trema voce mia. Vengo insieme a te sotto il balcone, sono contento che ti sposa perché una buona guaglione la conosco prima di te. Tu sai che siamo lo stesso quartiere, tu non puoi immaginare che ciò mi fa provare ma non sbagliare. Dimmi che emozione che si prova quando traserinda che la chiesa tu ci sei passata prima di me. Tutta gente che ci sbatte in mano, col telefono ci fanno le storie, quando va si vanno pubblicare. Non ti dico quando nasce una creatura, che emozione che ti dà. Metta con a fianco il cuore, per sentire che lo respira. Vieni insieme a me sotto il balcone, insieme ai fiori ci portammo pure una bella canzone, insieme a te voglio cantare, perché tu sei un compagno mio vero, però cominci tu, già trema voce mia. Vengo insieme a te sotto il balcone, sono contento che ti sposa perché una buona guaglione la conosco prima di te. Tu sai che siamo lo stesso quartiere, tu non puoi immaginare che ciò mi fa provare ma non sbagliare. Vieni Insieme ai fiori ci portammo pure una bella canzone, insieme a te voglio cantare, perché tu sei un compagno mio vero, però cominci tu, già trema voce mia. Vengo insieme a te sotto il balcone, sono contento che ti sposi perché una buona guagliona, la conosco prima di te. O sai che siamo lo stesso quartiere, tu non puoi immaginare che già mi fa provare, ma non sbagliare. Eccoci qui. Sì. Io voglio ancora questo appuntamento, che è la prossima apertura di questa Atelier Antonietta D'Auria. Un forte saluto va a marito Enzo, un bacione da parte mia, lo conosco da 30 anni in più. Cioè, abitavamo nello stesso parco, il mio figlio Gianluca ancora doveva nascere, c'aveva Tone che c'aveva pochi anni. Sì, aspetta. I microfoni stasera fanno Manuele, eppure si spezza Manuele stamattina, ma l'ho visto sul TikTok, non c'era perché l'ha lasciata in mezzo alle capre. Lei è una capetta e si spezza Manuele. Va bene, comunque voglio fare ancora un forte applauso alla regia Pasquale che mi sostiene, anche di carattere mi sostiene perché sono un po' pesante, vedi? Mamma mia, com'è pesante Peppe Porto. Un altro saluto lo voglio fare alla mia amica del cuore, Enza Russo, una persona, un Enza, una persona speciale, una persona che voglio bene, mi tratta bene, mi vuole bene e si mette a disposizione. E infatti sta facendo anche il caffè. Tra poco scenderà anche il caffè. Che noi facciamo musica e Peppe Porto porta il caffè, musica e caffè. Quindi adesso dobbiamo andare con... vogliamo salutare un'altra volta l'amico nostro che domani alle 15 siamo fuori da lui, gioielleria, vai. Non va il microfono. Cioè, non va il microfono. Allora, Digi Gioielli, via Giuseppe Di Vittorio a Qualiano, Napoli. Come mai? Con me si sente e con lei no? Ci si antipatico, ci si ricorderò e comunque. Allora, un altro saluto va a tutti i sponsor, a Pasquale Catterino, a Tabacchi Granata e a tanti, a Democratica e Codifin, giusto, dico bene, è una demolizione. Ci sono ancora altri artisti che mo non mi vengono, altri artisti, altri sponsor che non mi vengono. Ok, andiamo subito in diretta con Checco Canfora. Che ci fai ascoltare? Allora, ti faccio ascoltare quella là che ho fatto anche il video 2 o 3 giorni fa, che si intitola Mi sono fatto l'amante. Cada volta. Sì. Date i video adesso. Ma la vogliamo presentare un'altra volta? Vogliamo presentare un'altra volta? Presentiamo un'altra volta. Vai, mi sono fatto l'amante. E io ci cazziamo. No, normale, vai. Normale. Lei non mi dice sto male, ti prego, ho un forte mal di testa, mi scoppia la mente. Come fai tu con me quando ho voglia di amarti e non mi dai mai mentre muore per te. Lei non mi volta le spalle nel letto, non dice mai ti prego non rompere adesso. Come mi dici tu un po' da dormire sicuro che io ti voglio bene e me te posso tradire. Mi son fatto l'amante, una bionda attraente, per me non c'è più niente. Lei mi vuole ogni istante, una donna bollente, è la mia dolce amante. Ma non è solo sesso, l'amore con lei, sentimenti profondi ci legano, sai. Mi dispiace per te, ma è finita tra noi, e sei stata tu a volere così. Fatto sempre le cose sbagliate. Facessi mai una cosa che mi fa piacere. E io come uno scemo ti ho sempre voluta, con la speranza che saresti un po' cambiata. Adesso basta, sta storia è fernuta. Ormai mi sono stancato di lasciare stasera. Ti ho dato troppo tempo per farti capire che io malgrado tutto ti volevo con me. Mi son fatto l'amante, una bionda attraente, per me non c'è più niente. Lei mi vuole ogni istante, una donna bollente, è la mia dolce amante. Ma non è solo sesso, l'amore con lei, sentimenti profondi ci legano, sai. Mi dispiace per te, ma è finita tra noi, e sei stata tu a volere così. Mi son fatto l'amante, una bionda attraente, per me non c'è più niente. Lei mi vuole ogni istante, una donna bollente, è la mia dolce amante. Si è fatta l'amante, ragazzi, purtroppo è anche bionda. Che ci potete fare? Non È anche bionda. È anche bionda, l'amante bionda l'ha fatta. Ah, Bruno, chi è buono? La fa pure la bionda. Andiamo avanti, ok, un saluto ad Enzo, ecco, che ci ha mandato anche un bel messaggio, che saluta tutti voi qua in diretta. Enzo della Teler, vogliamo fare un saluto gentilmente? Mi associo, mi associo. Ricambiamo. Scendatevene poco, non va a dormirlo. Ok, allora ci sono anche i saluti di Marco Paolino, eccolo qua. Peppe, buonasera, un saluto a tutto lo staff di Prima TV Napoli. Pasca, ti ha salutato. Alzate in mano. Ricambia. E da tutte le persone che ci seguono da casa, un saluto a tutte le persone anche da parte nostra. Un forte saluto va a Chiara. Ricambio. A che ha detto no? A che mi hai salutato, Marco? A te no. Ah, già lo segui. A te no, guarda come ha scritto, a Checco non lo voglio salutare. È da così. E anche a Checco, ok. Allora andiamo con un altro video di, dico bene o sbaglio? Il giro Marco, sì. Un altro video di Marco, vai, un altro video di Marco. Anzi, scusa, prima di Marco mandiamo un po' di pubblicità, magari che l'arma del commercio si risvegliano un po' e danno una mano migliore a Peppe Porto, che magari possiamo dare qualcosa in più per i nostri giovani. Ok? Sì. Sei magia come un'estate che non vuole andare via. Sei l'amore più romantico, ma che bella poesia. Come quelle frasi dette che ricevo sempre tu. Se ti avessi tra le braccia in un perdesse. Vorrei averti qui sempre tra le mie braccia. Milioni di stelle, noi due soli in spiaggia. Facendo così io non torno mai me. Chi sto cuore vivo sta solo con te. Tutte e due sotto stesso cielo. Amore, tutto quello che c'è stato non riesco a cancellare. Chi lo va se mare, a me non se ne va. Sulla spiaggia dei ricordi, sono sempre a trasportare. Amore, quante donne che ho incontrato ma non sono come te. Tu sei quella che ha toccato gusti ma non meglio me. Guarda ancora il tuo profilo e ti vivo per metà. Il tuo sguardo resta impresso nella mia malinconia, anche se però non basta solo una fotografia. Voglio ancora il tuo calore che soltanto tu sarà. Fammi sentire sta pelle nata volta ancora. Queste tue labbra che sanno di mare, però la distanza mi fa stare male. Desidero te, mi sento un re, te voglio che avvicina. Tutte e due sotto stesso cielo. Amore, tutto quello che c'è stato non riesco a cancellare. Che lo va se mare, a me non se ne va. Sulla spiaggia dei ricordi, sono sempre a trasportare. Amore, quante donne che ho incontrato ma non sono come te. Tu sei quella che ha toccato gusti ma non meglio me. Guarda ancora il tuo profilo e ti vivo per metà. Sento la voce delle tue parole, quell'eco forte che arriva nel cuore. Il tuo sorriso è quel raggio di sole che voglio ancora vicino a sto mare. Sei la più bella abbronzata coi jeans. Come te penso mi hai fatto impazzire. Torna come numeri girati, tutte e due sotto stesso cielo. Amore, tutto quello che c'è stato non riesco a cancellare. Chi lo va se mare, a me non se ne va. Sulla spiaggia dei ricordi, sono sempre a trasportare. Amore, quante donne che ho incontrato ma non sono come te. Tu sei quella che ha toccato gusti ma non meglio me. Guarda ancora il tuo profilo e ti vivo per metà. Guarda ancora il tuo profilo e ti vivo per metà. Amore, tutto quello che c'è stato non riesco a cancellare. Chi lo va se mare, a me non se ne va. Sulla spiaggia dei ricordi, sono sempre a trasportare. Quante donne che ho incontrato ma non sono come te. Tu sei quella che ha toccato gusti ma non meglio me. Guarda ancora il tuo profilo e ti vivo per metà. Guarda ancora il tuo profilo e ti vivo per metà. Ma chi ti crede più? Le dette un milione volte che tutto è fornuto. Ho dice quando stai nervosa ma poi ci fai pace. Pure se ti fa male, tu non lo sai lasciare. Ti vuoi fare una storia con un guaglione che è carnale e te senti sicuro. Ti vuoi scordare st'amore invece no, tu non lo fai. Perché quello che dici In verità mi sono andato a prendere un po' di caffè a Bar Rosselli, qua a Qualiano, caffetteria Rosselli, un forte saluto a Pasquale. Pasquale, caro amico mio, veramente una persona che ci tengo tanto, anche lui ci tiene a me, perché Peppe Porto, ogni cosa che fa lui sponsorizza con me, sta bene con me, io sto bene con loro perché è l'unico bar che io... Mucare, voi. Manuel, stai portando l'occhio in quello per la televisione là. Un saluto a Patrizia, Patrizia Papaccio, un saluto alla figlia Raffi, al fidanzato Jenny, ai fratelli, grande cerimonia, tu hai partecipato, ha partecipato anche Checco. Una Sì, un bacio a famiglia, Patrizia. Una Bacio grande forte. famiglia, stavamo a Mariglianella, Villa Elio, giusto? Ristorante Villa non Elio. mi ricordo, ma Mariglianella, sì. Ristorante Elio. E anche alla figlia Francesca che sta a Nocera inferiore. Ok, allora dobbiamo andare subito con Checco. Io vorrei farti cantare quel brano insieme a Alessia Maisto. La voglio dedicare a Enzo e alla moglie, Enzo dell'Atelier che ci sta guardando. Sì, ok? sì. Due- Allora, due lui core e core e core core. con Alessia Maisto, vai. No, il video no, lo dobbiamo fare in diretta perché dobbiamo fare la diretta. Sì, vai, vai. Vaci, vaci. Vaci, dice la Sant'Elena. Se va asciuttare questo mare, sto sole con tempo che pure spiati. Quando venisci in guerra che brucia una terra, mi resta con te. Niente ci può far lasciare, niente ci può far tremare. Manca una lama e curtilla ci sparta a metà. Noi core e core affrontiamo il mondo e combattiamo con l'acqua e vento. Sfidiamo insieme tutte le tempeste che porta vita. Corriamo scalzi in neve e non ci importa se sai a breve. A me vicino per ci guarire, sta in da luce. Noi core e core fermiamo tempo e scavalcammo mille montagne. Pure in da nebbia noi camminiamo senza paura. Noi core e core senza veleno. Siamo più forti nelle catene e me nessuno ci può spezzare. Quando si incontra più bello che sta in coppa terra, ti dico che no. E tu si incontra più ricco che per la ricchezza per stare insieme a me. Niente ci può far cagnare, niente ci può consumare. Noi siamo fuoco che l'acqua non può mai stutare. Noi core e core affrontiamo il mondo e combattiamo con l'acqua e vento. Sfidiamo insieme tutte le tempeste che porta vita. Corriamo scalzi in da neve e non ci importa se sai a breve. A me vicino per ci guarire, sta in da luce. Noi core e core fermiamo tempo e scavalcammo mille montagne. Pure in da nebbia noi camminiamo senza paura. Noi core e core senza veleno. Siamo più forti nelle catene e me nessuno ci può spezzare. Noi core e core affrontiamo il mondo e combattiamo con l'acqua e il vento. Sfidiamo insieme tutte le tempeste che porta vita. Corriamo scalzi in da neve e non ci importa se sai a breve. A me vicino per ci guarire, sta in da luce. Noi core e core fermiamo tempo e scavalcammo mille montagne. Pure in da nebbia noi camminiamo senza paura. Noi core e core senza veleno. Siamo più forti nelle catene e me nessuno ci può spezzare. Passa, passa, passa. Che so, ti sta applausi, a piacere, ah, ma che Manuel, La ci pavate, non è Manuel, ma prima come mai hai fatto salutare a tutti, Pasquale? Ah, hai girato la telecamera? Ah, sì, mi piace di spalla a lui. Madonna, mi si frisco, Pasquale. Questo brano andava dedicato tutto per Enzo e Enzo. signora Antonella. Oh, ecco, ok. Va bene. Ok. Un bacio forte. Ok. Allora. Vogliamo passare un altro po' di sponsor, subito, subito, un minuto, ragazzi, contate, 60, 59, 58, 57, 56. And I think it's gonna be a long time till touchdown brings me round again to find I'm not the man they think I am at home. No. This is what I should have said. Touchdown brings me round again. Well, I thought it. C'est la vie. Ah, oui, c'est la vie. La, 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 la. C'est la vie. La, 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 la. Ah, et c'est la vie. La, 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 la. C'est la vie. La, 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 la. Oui, c'est la vie. La, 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 la. C'est la vie. Oui, c'est la vie. La, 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 la. Io ci sono, tu ci sei. Allora, un attimo solo, vogliamo, te lo faccio leggere a te, perché comunque facciamo un forte applauso a papà della nostra Chiara, ok? Un Che ha applauso mandato forte. un bel messaggino alla figlioletta, eccolo qua. Buonasera Peppe. Alza la voce, A Gianluca. Alza la voce. Buonasera Peppe, vi seguo da Roma. Purtroppo il lavoro mi tiene spesso lontano. Un saluto a te e un bocca al lupo a questi giovani artisti. Complimenti per tutto. Lontano senza te, senza nessuno, perché nessuno rompe te ci sta. Mi metto a cantare pure io, secondo me, io sono convinto che entro giro un mese io già piglio 1000 euro in impegno. O mi vattano, sicuramente. Vabbè, allora andiamo avanti con la nostra bellissima Chiara Attanasio, che ci presenta... Loro so femmine, dedicata a tutte È le normale, donne. mica sono femminile, vai, No. Non so femmine, so uomini. vai. Tremano i notti in oscuro, però mai nessuno potesse capire. Perché più forte di loro, o sanno a nascondere, sono fatta così. C'è sta chi ha perso marito, io tengo lontano, non lo può abbracciare. Fanno loro, mamma e padre. Chi invece si è divorziata perché annanzi ai figli l'ha sempre battuta. C'è sta chi invece ha saputo che una guaglione sta insieme al marito. Sopportano e vanno innanzi con mille speranze, non possono cambiare. E con l'orgoglio rindo cuore stanno là. Perché so femmina, non sanno perdere nemmeno un attimo. E sanno fingere delle lacrime daranno all'anima. Si sanno innamorano, niente ti cercano, come l'uomo. Che per spogliare nascono le fedine, sporcano la storia come sanno fare. Loro so femmina, ci fanno nascere, saranno i brividi. Quando ti sposano, giurano innanzi a Dio che ti rispettano. Ti sanno regalare chi ti chiama papà, solo una femmina non può fare. Secondo loro pure una bugia fanno verità. Ci sta che ha scelto una vita e muove in amore notte per strada. Chi invece delle creature fatica perché se l'ha abbandonata. Chi invece ha perso la famiglia e non Spogliando nascondono e fedele, sporcano una storia come sanno fare. Loro si fermano, ci fanno nascere, saranno i brividi. Quando ti sposano, girano innanzi a Dio che ti rispettano. Ti sanno regalare, ti chiamo papà, solo una femmina può fare. Si vanno loro pure una così, a fanno verità. Loro sono femmine. Non è tradi, non è fa male. E sai perché? Perché sono femmine. Complimenti per questo brano, comunque molto... Peppe, ci tengo a precisare che questa è una cover dell'artista, scusatemi, dell'artista Enzo Belli, cui mando un forte saluto e un abbraccio forte. Anche da parte mia, un forte saluto. Anche da parte mia, ovviamente. Un forte saluto a Tony Belli con la figlia Valentina. Un forte saluto da Il parte padre, mia. Quello è il padre di Enzo. Lo sappiamo, com'è. Sono amici miei. Ok, allora andiamo avanti. Mi dai un altro taglio dei sponsor, un altro botta, boom, e Frendo Magnani. E poi dopo andiamo con Marco Paolino, ok? And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to find I'm not the man they think I am at home. Oh no, no, no. And this is what I should have said. Touchdown brings me round again. Well, I thought it. Se la dico. Ah, we se la di, la, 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 la. Se la di, la, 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 la. Ah, e se la di, la, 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 la. Stupido è stare al telefono qui con te, come un nostalgico. Cridami, ti odio e ti penso, rompiti, niente più brividi. Mai nessuno ha saputo cagnare. E giornata passata con te, tutte le volte che ci ho già provato, ho già sempre pensato non fa insieme a te. L'ultima volta che il cuore ha parlato d'amore l'ha fatto con te. Ricordo ancora il profumo di quelle lenzuola, ricordo di me. Innamorato di un sogno che anche da sveglio parlava di te, non te volevo perdere. L'ultima volta che il cuore ha parlato d'amore l'ha fatto con te. Non mi senteva nessuno perché manca l'una poteva sapere. Cari da suo occhio bugiardo ci stava una lacrima pure per me, chiamavo solo te. Stupido è stare in un angolo senza te, come un nostalgico. Non sai come volessi Vulesse sapere si felice o stai male per me. Quando capita che ci fa amore, chissà si ti viene che fai insieme a me. L'ultima volta che il cuore ha parlato d'amore l'ha fatto con te. Ricordo ancora il profumo di quelle lenzuola, ricordo di me. Innamorato di un sogno che anche da sveglio parlava di te. Ti odio perché penso che hai dato fuoco al mondo, ma poi ti amo e corro quando mi chiama passa insieme a me. Na, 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 na. Cari da suo occhio bugiardo ci stava una lacrima pure per me, chiamavo solo te. Paolino. No, non, cioè, noi non sentiamo. E stasera purtroppo c'è Manuel che non sente il microfono. Allora, io voglio fare, lei vuole fare dei saluti, Patrizia. Lei vuole ascoltare un brano di Checco e su questo brano la dedica a una persona speciale per lei. E il brano Mi Basta, mi ha chiesto Patrizia Papaccio. Sì. E a te un Dopo, brano a piacere, va bene? se permetti, dopo voglio dedicare un branno a mia mamma che me l'ha chiesto prima di venire qua. Va benissimo, penso che ci abbiamo ancora tempo, no? Ci sono, non mi fa nulla. C'è stata mezz'ora, mezz'ora, scusa, 40 minuti, non più a 5 minuti. Ok, allora che c'è da fare? Dopo Marco Paolini devi cantare Checco Canfora. Che Quale vado a cantare? Ma basta, sapete tu, dedichiamo oppure prima a mamma, prima a mamma. Ok, allora se la regia ce lo prepara, voglio cantare, non è colpa mia. Oh, Allora, colpa mia. questo brano è il mio primo brano, l'ho fatto che avevo solo 18 anni, adesso ne ho 25, quindi è passato di tempo. Se la regia ce lo prepara. Sì, io si è ok. fatto poco uomo, mi hai ma così. Si è Vai. fatto poco uomo. E andiamo anche in direzione dal mio cellulare, vai. Che giorno è? Che confusione mi hai preso ad un tratto, non ricordo niente più. Senza di te mi sembra giorno la notte, il mattino diventa più buio ormai. Ho un fuso orario in me. Ma dove sei? Che ti ho cercata pure in tutti i posti e dovevo io e te. Ma non vorrei pensare che tu hai lasciato il paese per andare via da me, perché stai male e non vuoi più vedermi. Non è colpa mia se stavo dove sto morendo, non è una bugia se per te ci tengo veramente. Sarà una pazzia, ma per sta con te pure all'inferno. Io ce ne stata via per portarti in paradiso. Tu sei la vita mia, io ti amo e voglio a te per sempre. Sei una malattia che mi piglia ma non muore mai, perché la forza mia sta soltanto in te vase tue. Tu sei una poesia che c'è scritta e non si può più cancellare. Non mollerò, perché una storia d'amore importante non un po' fornia così. Ti troverò. E promettendo per te di cambiare questo mio carattere. Ti rinnamorerò di nuovo, giuro, non è colpa mia. Se stavo dove sto morendo, non è una bugia. Se per te ci tengo veramente, sarà una pazzia. Ma per sta con te pure all'inferno, io scendessi a te via, per portarti in paradiso. Tu sei la vita mia, io ti amo e voglio a te per sempre, sei una malattia, che mi piglia ma non muore mai, perché a forza mia, sta soltanto in te vasi tue, tu sei una poesia, che c'è scritta e non si può più cancellare. Tu sei una poesia che c'è scritta e non si può più cancellare. Ok, non è colpa mia. Scritta da Cosimo Volpicelli, un bacio forte. Bravo, bravo Cosimo. La dedico a mia mamma e al compagno, ovviamente. Cosimo ha scritto anche un brano prima, io mi sono nome a un artista, Gianluca Porto, che mio figlio voleva ammazzare. Dice, ma che combinato, papà? Ci aveva detto, nome a un artista, non mi cognome mio. Ma figlio mi voleva uccidere, perché poi coppa di profilo Gianluca Porto, mi sa che... E fatto. Mamma mia, mamma mia, faccio solo... Cioè... Scusate, è la bella della diretta, che i microfoni vanno, vengono, ma anyway, va bene così, ok. E Natalino Nardi, un forte saluto a tutta la famiglia di Natalino Nardi, ti porto sempre nel mio cuore e a più presto faremo grandi cose con te, Natalino, perché ti voglio bene, sei sempre nei miei pensieri, non posso mai dimenticarti, cioè eri piccolo, ti ho cresciuto io con veramente il motocello, si può dire, e ti voglio sempre un mondo di bene, non so se lo conoscete, Natalino Nardi. Sì, un bacio Lo forte a Natalino conosci? Nardi. Lo conosci, ma sì? Sei troppo bella, e mamma, non verrà, tanti brani di successo. È stato peggio che le femmine. È stato peggio che le Quella è femmine. bellissima. Questo è il secondo loro discografico. Bellissima la canzone. Ok, allora andiamo subito con Marco Paolino, no? Oh. Però Peppe, io volevo fare un attimo alcuni saluti. Eccoci a salutare. Allora, volevo salutare. Sì, mo tocca a me. Ah, chiaro, tocca. Ah, per te, per Allora, te, volevo io. salutare un attimo la mia famiglia e mia mamma che mi stanno seguendo. Sì. Poi la famiglia Parisi che mi sta seguendo e tutta la famiglia Campora che sicuramente mi stanno guardando. A Campora. Poi salutiamo di nuovo la DG Gioielli che domani saremo lì alle 3, alle ore 15. Ci sarò io e Ciro dell'agenzia Napoli Prima e Dop. Ok, a posto. Mo vi presento, cioè, ricanto di nuovo il mio inedito, ma sei tu? No. So quello di Mauro Nardi. Sì. Ok. Ah, ok, allora quello là di Mauro Nardi è Come ci sa? Fra noi. Fra noi. Di Mauro Nardi e Maria Nazionale. Mentre non mi te va, sape, io mi Perdono è assai difficile. Tutto è fernuto tra noi, tutto è passato oramai. 'O core mio contro 'o tuoio, 'o core tuoio contro 'o mio. Due tradimenti, due sì, ca c'hanno fatto murì, ca c'hanno fatto sbagliare senza pensare. Ma ce sta l'odio tra noi, siamo nemici oramai. E chi ha sbagliato sono io, e chi ha sbagliato sei tu. Quando Sei la vita che vorrei, per la favola che sei, in un principe contento si ti incontra. Se con me ci fossi tu, cambieresti pure me, perché tu sei quella giusta. Quante donne ho incontrato, ma nessuna come te. Io mi sono innamorata, voglio vivere con te. Sei speciale come sei, tu sei unica, lo sai, e con gli occhi dentro i miei, siamo mare di parole. Amami, vivimi, come t'amo io, attimi, brividi, perditi con me. Tu sei l'unico amor mio, e se mi regalassi cuore, interessa vita mia, insieme all'aria che respiriamo te. Tutto il tempo ti darò, del domani che verrà, ti sarò sempre vicino in ogni istante. A me basta il tuo nome per rinascere con te. Mi hai cambiato sapore, tu sei zucchero non è. Sei speciale come sei, tu sei unica, lo sai, e con gli occhi dentro i miei, siamo mare di parole. Amami, vivimi, come t'amo io, attimi, brividi, perditi con me. Tu sei l'unico amor mio, e se mi regalassi cuore, interessa vita mia, insieme all'aria che respiriamo te. Sei speciale come sei, tu sei unica, lo sai, e con gli occhi dentro i miei, siamo mare di parole. Amami, vivimi, come t'amo io, attimi, brividi, perditi con me. Tu sei l'unico amor mio, e se mi regalassi cuore, interessa vita mia, insieme all'aria che respiriamo te. Amo te. Dai, dai, come non funziona? Mo sì, hai visto? Mi sta imbrugliando chisto. No, ti giuro, vero, a parte che Ma stai scherzi. parlando? No, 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 Ma seriamente. vuoi parlare con Peppe Porto? No, no, mai. Tu metti mai porto, ti aspetto pure la morte. Che giornata che schifo. Io mi sono detto e lo ripeto un'altra volta, sia sui profili e anche televisivamente. Visto che questo è un mondo di gelosi, di invidiosi, io chiamo un mondo dei femminili. Ah, a proposito, ma io devo fare un saluto a Cosimo, livello alto, colui Oh, a che, Cosimo, sì. Mi che lui che associo. comunque veste Peppe Porto. Olè, Grande applausi. Cosimo, amico fraterno di Peppe Porto. E dicevo prima, visto che si dice a Napoli, due si parlano chiassai di scoppettate, Peggio di giusto? scopettate, sì. Piglia il creno, detto quello a me. Dice sta così. Chi va male a Peppe Porto non mette mai e ci aspetta pure la morte. Chi va Ah, com'è forte. Stanno parlando. Io che ti parlare il microfono. E lo fa, e lo fa. Ci metto 2 minuti, nemmeno, 2 secondi. Chi va male a Peppe Porto non mette mai porto e ci aspetta pure la morte. A posto? E chi va bene invece? Chi va bene a Peppe Porto mette sempre porto e vince pure l'otto, io vado l'otto. Vincere un po'. 33, 21 e 71. Giocate a lì, pigliate sicuramente. Sicuro, sicuro. Vogliamo salutare un attimo l'amico nostro che dell'orificeria domani alle 3 siamo da... Sì, Digi Gioielli, via Giuseppe Di Vittorio a Qualiano. Io voglio ancora salutare la teoria della signora Antonietta, a Antonella e a Enzo. Un forte bacio da parte mia. Chi è che deve cantare? Checco? È così mi sa. Che ci fai ascoltare, Checco? Allora, voglio cantare un brano che ancora non ho presentato qua. Voglio cantare un po' in quasi tutto il disco. E piano piano presento. Si intitola Facimma Così. Facimma così. Ok, scritto da Rolando Riera. Un bacio forte, Rolando Riera. Vai, vai, vai. Vai, regia. Stiamo alluccando un'altra volta. E chi sta male sono soli. Ti viene sempre castanate. Ci sta cerena gelosi. Ma quando vuoi te la già giura che solo insieme a te voglio campa. Sei tu che mi imparato che l'amore Facciamo così. In tu scuro appicciamo sti cuori e torniamo a morire. Tutta nura spogliati in duretta passiamoci ancora. Non è bella sta mano di guerra che faccio con te, perché sei inutile, facciamo così. Giù nell'ultima volta che torno a fare pace con te. Non mi merito tutte queste cose, non ho sbagliato. Non sono chi che spende un'ora per spizza e sbagliare. E ti sono innamorato che sia verità. Volesse che guardasse in cielo e che ci domandasse a Dio a chi m'ha messo in cuore e se non ne può dire voci. Ormai sono stanco, non ce la faccio più, sono pronto a tutto quello che vuoi tu. Levammo tutti i dubbi all'anima, facciamo così. In tu scuro appicciamo sti cuori e torniamo a morire. Tutta nura spogliati in duretta passiamoci ancora. core. Nun è bella sta male di guerra che faccio con te, perché sei inutile, facciamo così. Giuro è l'ultima volta che torno a fare pace con te. Non mi merito tutte sti cose, non ho sbagliato. Non so chi che spende l'ora per spingere e sbagliare. E ti sono innamorato e questa è la verità. Che pezzo, mamma mia. Ah, alzatissimo della cassa. No. Oh, ogni tanto a Pasquale gli viene quella cosa, adrenalina. No, quello perché la canzone è bella, perciò. Eh beh, ci piace, hai alzato la voce. Tu c'hai un grande lavoro discografico, che c'hai dei brani bellissimi. Sì, infatti, Che infatti. spero che il pubblico li andrà ad ascoltare, perché Piano, piano, comunque piano. Sono anche i due brani nuovi che abbiamo fatto. Sì. Come fa? Abbiamo fatto anche il video su quel brano. Come si chiama? Tutti e due. Solo con te. Solo con te e quel brano per mezzo Napoli. Per mezzo Napoli, sì. Per mezzo Napoli, con Gerà, grande rapper Gerà. Ok, allora ricordiamo domani dove siamo. Digi Gioielli, via Giuseppe Di Vittorio a Qualiano. Domani siamo a Qualiano alle ore 15 fino alle ore 20, sì, in questa gioielleria. Allora tu devi cantare il brano, Sì. quello là che Il primo, il Ma sei primo. tu. Ma sei tu. Vai, poi dopo andiamo con Marco e due sponsor, vai. È solo colpa tua se è già venuto con te. Parlammene se vuoi, non cambia niente per me. Io me ne vado, ho già deciso. Un battito di cuore, un tuo respiro per me, per spartire il momento più importante con te. Volevo stare insieme a te, ma sei tu che non ne hai mai capito che volevo di più. Nu brivido e paura, un'emozione, tu non mi sentiva rinde e non capivo perché stivo con me, con me. Ma sei tu che non mi era niente e combattevo perché a te volevo solo amore e niente più. Si mi guardava attorno non trovavo più a te. Si ti cercava parole diverse tra mille carezze, io senza certezze facevo amore a volte di notte, sentivo più forte la voglia di avere, ma tu non l'hai saputo mai. Un battito di cuore, un tuo respiro per me, per spartire il momento più importante con te. Volevo stare insieme a te, ma sei tu che non ne hai mai capito che volevo di più. Nu brivido e paura, un'emozione, tu non mi sentiva rinde e non capivo perché stivo con me, con me. Ma sei tu che non mi era niente e combattevo perché a te volevo solo amore e niente più. Si mi guardava attorno non trovavo. Tu lo sai. Non hai mai perso speranza. Senza te ci manca una sede cielo, quella a me. No mare pensieri ci scuro, che si domandano perché. Ti saluto, che scema ci sono caduto, è fornuto. Non era chiamata da volta, senza te. Ci manca una stella in cielo, quella a me. Un mare pensiero più scuro, che si domandano perché. Bene, siamo in chiusura, il tempo è tiranno. Io voglio ringraziare in primis all'editore, l'editore di questa emittente, a Pasquale Liberty, giusto? Liberato, come si chiama? Libero. Come Liberty, Liberty, Liberty si chiama. Liberty, Ah, senza Liberty. l'apostrofo. Pasquale Liberty si chiama, secondo me non così bello. Così fresco. Mi fai morire a me, Manuel, mi fai morire a me, Pasquale Liberty. Allora, voglio ringraziare a tutti i miei sponsor, a Enzo, alla moglie, a Pasquale, a tutti i sponsor che comunque collaborano con me. Ci sono ancora tante puntate da fare. Questo lo andate a vedere su YouTube domani, giusto Pasquale? Siamo anche su YouTube, giusto? Su Ok. Prozap, Allora, su Prozap. Dopo a Checco, Chiara, E Marco, chiudiamo con gli sponsor, ok? Io già vi saluto, andiamo a taglio, Pasquale ascolta a me, Peppe Porto, un po' a fianco, grazie. Allora, facciamo l'ultimo brano, che canti? Allora, voglio chiudere con l'ultimo brano. Come si chiama? Non ci fa mai sapere. Non ci fa mai sapere, è uno. Tu canti? Ti ho innamorato, Marco voleva un video a piacere e poi dopo chiudi con gli sponsor. Io vi saluto, un forte bacio da parte mia. A venerdì, ciao. Come stai? Io potevo pensare di sentirti di nuovo al telefono. Forse è inutile chiederti chi ti abbia dato il mio numero. È un'amica che non ha mai smesso di credere in noi. Ma oramai tu già tieni una vita, una casa e innamorata. Ma per me resta sempre un suono che non è passato. Lui che dentro al tuo cuore non sa via dove posto mio. Non ci fa mai sapere che solo insieme a me dove ne fatta amore. Come ti puoi scordare la prima volta che ti sei spogliata a nudo. Sentendo nome mio, dicendo una bugia, parla che mi scordata, ma non è la verità. Che ti sposata a fare, mi vado già, l'hai fatto questo cuore. Tu resti sempre mio, sapevo solo di quanto sei stata amore. Ma io potevo immaginare che la tua innamorata potrà sposare. Ma che fai? Dal telefono sento la voce piena di lacrime. Hai sbagliato a chiamarmi stasera, aprendo quest'anima. Siamo ancora l'amore che non si dimentica più. Non ci fa mai sapere che solo insieme a me dove ne fatta amore. Come ti puoi scordare la prima volta che ti sei spogliata a nudo. Sentendo nome mio, dicendo una bugia, parlo che mi scordate, ma non mi è verità. Ti sposata a fare, mica vado già, l'hai fatto questo cuore. Tu resti sempre mio, sapevo solo di quanto sei stata amore. Ma che potevo immaginare che la tua innamorata potrà sposare. Sposata a fare, mica vado già, l'hai fatto questo cuore. Tu resti sempre mio, sapevo solo di quanto sei stata amore. Ma che potevo immaginare che la tua innamorata potrà sposare. Ma chi ti crede? Tu stai nervosa ma poi ci fai pace. Pure se ti fa male, tu non lo sai lasciare. Tu vuoi fare un'altra storia, con un guaglione che è carnale e te senti sicuro. Ti vuoi scordare st'amore, invece no, tu non lo fai. Perché quello che dici, il cuore non lo sa fare. Io mi ero innamorata, fatale con te, che non ti fidi sei stata appiccicata. E provando a chiamare e perdo sempre tu e visto mai una volta. Si vanno un po' di te, sai come da fare e tu ti spogli allora. Tu fai sempre sti cose, mentre chiami via, che dici che è fornuta e poi tu vas ancora. Chissà più forte di te, e perdi sempre tu e visto mai una volta. E poi se vero, non è innamorata di te. Non durare il tuo cuore, e se ti vuoi spogliato non ti fa imbrogliare si viene. Non credere a st'amore che ti dice non è vero, ma non ti dà fastidio che viene e se ne va. Io mi ero innamorata, fatale quale a te, che non ti fidi sta, sei stata appiccicata. E prova a lo chiamare e perdo sempre tu e io mai una volta. Si vanno un po' di te, sai come da fare e tu ti spogli allora. Tu fai sempre sti cose, mentre chiami via, che dici che è fornuta e poi tu vas ancora. Chissà più forte di te, e perdi sempre tu e io mai una volta. E poi se vero, non è innamorata di te. Tu fai sempre sti cose, mentre chiami via, che dici che è fornuta e poi tu vas ancora. Chissà più forte di te, e perdi sempre tu e io mai una volta. E poi se vero, non è innamorata di te. L'ultimo bicchiere di rosato, forse che se l'ultima nottata, che più tardi a casa già torna. È venuto tempo e fa stronzata, ogni sabato per in discoteca, la rimane stessa dorme insieme a me. Tu la rimane spartoliette con amore che ti regala tuo cuore per vivere con te e ti senti un re. Vieni insieme a me sotto il balcone, insieme ai fiori ci portammo pure una bella canzone, insieme a te voglio cantare, perché tu sei un compagno mio vero, però cominci tu, già trema voce mia. Vengo insieme a te sotto il balcone, sono contento che ti sposa perché una buona guaglione, la conosco prima di te. Tu sai che siamo lo stesso quartiere, tu non puoi immaginare che ciò mi fa provare ma non sbagliare. L'emozione che si prova quando trasi dint' a chella chiesa, tu ci sei passata prima 'e me. Tutta 'a gente che ci sbatte 'e mani, co' telefono ci fanno 'e storie, quando va si vonno pubblicà. Nun t'ho dico quando nasce nu creatura, che emozione che ti dà. Miette 'a culla a fianco 'o core, per sentire chi lo respira. Vieni insieme a me sotto il balcone, insieme ai fiori ci portammo pure una bella canzone, insieme a te voglio cantare, perché tu sei un compagno mio vero, però cominci tu, già trema voce mia. Vengo insieme a te sotto il balcone, sono contento che ti sposa perché una buona guaglione, la conosco prima di te. O sai che siamo lo stesso quartiere, tu non puoi immaginare che ciò mi fa provare, ma non sbagliare. Vieni insieme a me sotto il balcone, insieme ai fiori ci portammo pure una bella canzone, insieme a te voglio cantare, perché tu sei un compagno mio vero, però cominci tu, già trema voce mia. Vengo insieme a te sotto il balcone, sono contento che ti sposa perché una buona guaglione, la conosco prima di te. O sai che siamo lo stesso quartiere, tu non puoi immaginare che ciò mi